волу элчано шен Ӏеламнахе аьлла, Дала шен хьазрате дуьйла боху вайга аьлла. Оцу Делан хьазрате, Дела гучуваьлла волу меттиг ю иза. КӀентий, и меттиг дӀагулдийр ду боху вай. Вай ду уьш Дала мукъалахь ламаз долуш, марха долуш, Дела хьехош, и Делан сий долу Къуръан доьшуш, цуьнах самукъа долуш долу вай ду уьш. Эцце Дала мукъалахь дӀагуллур ду вай. «Я Ӏибади», аьлла, Дела вистхир ву ша боху вайга. «Антум фи дунья», шу дуьненахь долчу хенахь. «Амана биллахь», Деле ийман диллина дара шу, амана йовла таханлерчу дийне ийман диллина дара шу. ХӀо йоккхачу къайлине ийман диллина дара шу. Дела гина вацара шуна. ТӀаккха жоьжахате, ялсамане гина яцара шуна, уьш бакъдина дара шу. ХӀара де догӀур дуйла хууш, хӀокхунга ийман диллина дара шу. «Юкъимус салат», ламаз хӀиттадораш, «ва туътуз закат», закаташ лораш. «Ва мимма разакъакумуллахь», Дала шайна делла хила долуш долчу рицкъех, «юнфикъун сирран ва аланиятан», Дала шайна деллачу рицкъех гуш, къайлаха сагӀа луш дара шу. Шайна Дела гина воццушехь, хӀара де бакъдина. Шайга дина хила долуш долчу Ӏумрунна, нахьанна муьтӀахь хилла. Таханлерчу дийна кӀел даьхкина шу. Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делаца къамел деш волу и Муса-пайхамар, кӀентий, аьлла-кх цо: «Илахьи Рабби, ша кхоьллина волу хьайн шен эла. Такалламани, шега вистхуьлу хьо, такалламака, ша хьоьга вистхуьлу, фала яра, хьо гина вац шена. Инни уриду ярака, фанзур илайка, шена хьо ган ма лаьара. Хьажийтахьа ша хьайга», аьллера цо. Дала элира: «Я Муса, пайхамарша динчу дехарна жоп луш ву хьуна ша. Ал-ана, тахана, ахь дина хила долуш долу сабакъат рахьмати, къабла ажаб ма даӀани, ахь шега дехчу дехарна жоп даларе хьалха къинхетам белира хьуна шена. Фанзур илал джабал, дӀа ламане бӀаьрг тохалахь, фа ин истакъарра макануху фа савфа тарани». Оцу ламанах хӀун хуьлу хьажалахь, ша болчохь сецца хьуна и карабахь, хьожуьйтур ву ша хьо шега аьлла. Дала мискъал зарратал цхьа гуттар мисал маха олу вай, оццул оцу меха Ӏуьргадалла йолуш теллехь, ша дӀатоьхна долуш долу нур а, кха, каннамрус сагӀир ямши фил ард, латта тӀе хӀоттана лелаш долчу цхьа уггар динан хӀинкатал де дацара иза. И дӀатуьйхира ша оццул нур. Муса бӀаьргаш хьалха къестош санна, бӀаьрса дӀаоьцуш серло яьлла, и лам лала лерина дӀабахара. Фа заӀака Муса, мохь аьлла, охьавуьйжира иза. Ма бика, я Муса, хьуна хӀун хили, элира. Илахьи Рабби, ша кхоьллина хилла волу эла, ахь къинхетам ца бинехьара, чим хир болуш ма хилла шех, хьан нур лалур долуш ма ца хилла шех. Веза хилла волу Дела, ша хьайга динчу дехарна ахь жоп делча хиндерг хаа а ца хууш, ша динчу дехарна къинтӀера валахьа, гечдахьара, кхин иштта доьхур дацара ша хьоьга аьлла. Амма оцу дийнахь, кӀентий, шен нур ла ма-дарра, вайна хьал делла: «Я Ӏибади, хӀай шайн лаш, фанзур ила раббик, тахана шайн Деле хьовсийша», аьлла. Дела вайна гучуваьлла волу меттиг ю иза. Веза хилла волчу Дала эццехь хьовса долуш дойла вай. Оцу Делан нур хьакхетта вайн яххьашка. Вужухун явмаизин назиратун ила раббиха назиратун, боху Дала. Оцу Дела хьакхетта хила долуш долу нуро къагийна хилла йолу вайн и Делан нуьрах юьзза яххьашца, Дала шега хьаьвсина хир ма ду шу. И нур шух дӀа а тир ма дац, даима шеца хир ма ду и боху оцу ялсамане. Хаза хир ду боху Дала вай. Оцу Деле хьаьвсина. ТӀаккха Дала эр ду: «Я Дауд, арба Ӏибади, шен хӀокху лайн самукъадаккхахьа», аьлла. Дауд-пайхамаре омра дина Дала, эццахь Забур доьшур ду цо. Дауд-пайхамар хаза хилла иза. Мукъам хаза хилла цуьнан. Цо мукъам аьлча доьдуш долу хи, мелчех доьдуш делахь, соцуш хиллера. Хьоькхуш болу мох соцуш хиллера, йиш етта олхазарш хьаннашкахь а цо аьлча, цуьнга ладугӀуш хиллера. Эццахь дукха самукъадаьлла, хьовсур ду, ладугӀур ду вай оцу балхе. Вай ду, кӀентий, иншааллаху таӀала, эццахь хиндерш Дала дийр ду вай царех. ТӀаккха вай дог дохийла ю. Вай дог дохийла ю. Вай деллиш ду. Вай дог дохийла ю. Дала къинхетам барий. Дала мукъалахь, цуьнах вай дог дуьллур дац. ТӀаккха: «أسمعتم عبادي», эр ду, хезина шуна хӀай шен лайш? «سمعنا ربنا», хӀай тхан Дела, ма хезина тхуна. «ولا يسمع أحسن مثله أبدا», тхуна-м хезна дацара оццул хаза эшар, оццул хаза мукъам хезна ма дацара тхуна. «يا عبادي، وعزتي وجلالي», шен сийлаллех, лакхаллех дуй ма бу ша. ХӀинца шуна хезна долчул хаза хезна ма дац шуна. Я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дага иккхина аша и Ясин доьшуш, дог бӀаьрг дуьйна кхин делира вайна. Иза дийна а ойла йира, ойла яйтира шу хазачу мукъамаша. Оцу сийдолчу элчано и Ясин доьшур ду, сурат ТӀахӀа доьшур ду цо. Дауд-пайхамарехь хиллачу мукъамалла 70 декъехь вайн элчан мукъам хаза хилча, тӀаккха хӀун хила деза, кӀентий? Вай дала йиш йолуш делхьарий, вай лийр долуш хилча, «فماتوا كلهم», эццахь долу халкъ дерриг лийр ма дара боху, дегнаш лийр. Дауд-пайхамар мукъам аьлча леш ма-алла, дуккха а умматан юккъехь цо аьлча, 10-15 хилла велла карош, дегнаш лелхаш. Эццахь тӀаккха дукха самукъа тӀехдаьлла, тӀаккха Дела юхавистхир ву: «أسمعتم يا عبادي», хезина шуна хӀай шен лайш? «سمعنا ربنا», хӀай тхан Эла, хезира тхуна. «الحمد لله الذي», веза хила волу Дела, хастам бу хьо, «صدق علينا», тхуна тӀехь الوعد, айхьа йина ваӀда. Кхочушйина Дела ву: «إن أولياء لا خوف عليهم ولا هم يحزنون», ма аллера ахь хьайн сийдолчу Къуръан чохь. Ахь и ма аллера, и Делан гергара нах, уьш гӀайгӀане хир бац, уьш кхерамийлахь хир бац, ма аллера ахь. И хьайн дош кхочушдина, тхан хӀара доккха самукъадаьккхина Дела, хастам бу хьуна. Ма хаза самукъаделира. «فوالله», тӀаккха Дала шен вазаллех, «وعزتي وجلالي», шен сийлаллех, лакхаллех дуй ма бу ша. «ولا يسمعهم أحسن مثل هذا», хӀинца шуна хезна долчул хазаниг шуна хезна ма дац аьлла, сурат ИнӀам Дала ша доьшур ду-кх, кӀентий, эццехь. Эццехь! «أنفسهم كالشجرة», и дӀа дешкаш санна дӀахӀуьттур ду. Уьш чохь цара долуш Далла тесна дехкъеш ду. Амма вай диг диччий цара мохь ца олу, йиш ца хеза вайна цаьрга. И хир ду-кх вайх бах. «ولا يراجع في حال الأول أبدا». Цкъа а тохарлера адамаш хир дацара, и меттехь гӀора а дина, вайх цӀе тесчий ца хууш, вайх меженаш схьаяьккхичий ца хууш, и меттехь лаьттар ма дара вай, даиман бах, Делан гене а ваьлла вайна. ТӀаккха вай хьал метта а хӀоттийна. ХӀай шен лайш! Дела тхан, ма самукъадаьллера тхан везан Дела, ма кӀезиг гина-кх вайна. Ма дукха ца Ӏий вай. Мел Ӏийна, «كم من عدد في السن», дагардаларгахь шернийн барам мел хир бу аьлла, «إلا لحظة ربنا». Дера дац оха вай хӀокху хьехархьама, тхуна-м ца хета, бӀаьрг негӀар тоххал хир бе. 300 шо хан ю вай яьккхинарг, эр ду Дала, шайн ялсаманеш чу дӀагӀо шу аьлла. Иза меттехь маликаш дахкийтира: «Ва хьанех, хьо муьлхачу ялсамани чу вира? Ва хьанех, хьо муьлхачу ялсамани, со Фирдовс бохучу ялсамани, со-м Хойд бохучу ялсамани, со-м Рахьмат бохучу, со-м Ӏаднан бохучу, иштта ялсаманеш дӀагӀур ду вай бах. Даиман, даиман эцу чохь дахор ду шу. والله يدعوكم إلى دار السلام». Шен ялсамани чу, шен сий долчу цӀа чу кхойкхуш ду ша бах Дала. Веза хила волчу Дала оцу тобанах дойла вай. Валлахь, дуккха болх ойла ма йира. Аша доьшуш долу Ясин хӀара дуьххьара а дацара. Аша иштта и хазачу мукъамехь аша и доьшуш хезча. Дела вазвар, Дела силвар, везан Дела, оха хьан къинхетам дог дуьллийла а ма яц. ولا تقنط رحمة, шен къинхетамах, إلا الخاسرون, шен къинхетамах дог дилла хир ма вац, дакъаза баьлларг бен бах Дала, шен къинхетамах дог даха. Вай дог даха меттиг ю, кӀентий, и веза хила волу Дела реза хилийла шу. Дала могуш-маьрша леладойла шу. Дала шу орца ма эшадойла. Веза хила волу Дела, Делан элча, устаз реза хилийла шу. Дела реза хьуна хила.